baku. Nampak bana, duduak indak basaga. Nyak mudah, jangan tahu. Banyak tu, pai kiro mah. Us, us, wat, us, wat. Lai lari kiro mah. Banyak bana tupai ko. Tupai ko yo bana hama. Coklat ambiaknyo. Durian apo lai. Heran ni jadi ni. Ye, panek buyuang baliak dakek tu karajo. Angek ari. Sasak buyuang suang yo. Santai buyuang tak tu. Deh. Angek bana. Huh. Santai di siko tak tu. Buliah masak tu, nyo pun babuah tu. Itu cek dia. What? Shh. Eh, padek gata den ko. Hah? Gata bana den ko. Eh, kok kanai bulu lek den mungkin gak apo? Eh, jadi gata sado. Eh, eh. Hah. Eh. Bintang kecil di langit yang biru. Wow, wow, wow. Amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari. Wek, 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 jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di langit yang biru. Wow, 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 amat banyak menghias angkasa. Wow, wow, aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Wek, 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 wek. Bintang kecil di langit yang biru. Oi, Yuang. Oh. Oi, Mak. Lah baliak kiro Mak dari sawah mah. Tu lagu a, lagu a tu? Lagu Bintang Kecil, Mak. Raso ndak model itu raso irama doh, Yuang. Iko nan versi ndut-ndutnyo ko, Mak. Nan di Amak tu versi nan popnyo tu. Amak dek a tu manggawik-gawik taruih jo, kanai kurok, Mak. Iko manggata dah. Hah? Mungkin kanai bulu lek, mungkin gak di balakang tu. Hah? Kanai bulu lek, Amak, Mak? Di ma Amak kanai bulu lek? Amak sudah manguncang daun kulik manih tadi dah. Hah? Mungkin turun bulu lek, mungkin gak ayo tu. Yo, Amak lah jaleh ari sadang paneh-paneh model itu, Amak mangkuncang-kuncang itu juo. Hah? Tu turun lah bulu lek tu sado dek nyo. Tolongan Amak mintak balsem samo Tek Inun saketek nak. Gata bana Amak, hah? Deh, jan buyuang Amak suruah ka tampek Tek Inun tu nyakuik balsem lai, Mak. Hah? Amak tahu, Tek Inun tu pakak bana payah ngecek samo inyo, Mak. Amak suruah, hah? Iyo, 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 buyuang japuik, tolong dak punah dapek di inyo doh. Iyo, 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 buyuang japuik. Apo bilang lagi? Sakik doh kaki den kiro dek. Sakik kaki Amak, Mak? Pailah capek kecek den. Huh, Amak buyuang karasukan. Ikun bana den caliak anak tu. Lah jaleh badan sudah manggata model tu. Awak dipaulang juo tu. Huh, ampun den caliak anak buyuang. Huh, lah gata-gata bana. Huh, huh. Amak buyuang tu kalau lah berang ndak nampak inyo sabanta lai. Tu Tek Inun tu. Eh, eh, eh. Oi, anggi lo mayuang. Etek, ado etek balsem, Tek? Hah? Lem? Takana pulo dek ang lem? Balsem, Tek, ndak lem doh, balsem, balsem. Oh, balsem. Takana dek ang balsem tu? Amak kanai bulu lek, Tek. Hah? Kanai silakek? Silakek panyangek makasuik waang. Hah? Kalau silakek samo panyangek tu, ndak itu ubek doh, ndak pakai balsem doh. Hah? Ndak harus pakai balsem lo ubek doh. Deh. Kanai bulu lek, Tek, ndak kanai silakek doh, kanai bulu lek amak tu. Oh, kanai bulu ulek amak waang. Ndak ado etek balsem no nak tu, baa lah caro lai tu. Oh, ndak ado doh. Nah, kalau ndak ado, bialah Buyuang japuik ajo lah ka rumah tan dulu. Yo, Tek. Buyuang pai dulu. Ah, iyolah. Deh, kalau urang-urang dulu kan, kalau ubek kanai ulek bulu tu kan, pakai pudiang itam ajo bisa biasonyo tu. Ha, digosokan ka tangan atau ka badan, nah, hilang gata deknyo tu. Ha, bialah inun sabuikan samo si Ijang tu, daripado manunggu si Buyuang pai manjapuik balsem lamo pulo kan. Ha, inun agiah ajo dek inyo tu dulu kan. Inun ambiak ajo lah daun pudiang itam tu sakalian dulu kan. Apo daunnyo? Inun ambiak, beko inun suruah ajo inyo manggosok lai kan. Gosok ka badan. Ha, tu si Ijang tu ah. Ha, emang garik sajo tu kan. Ha, lah bantuak baruak banyak kutu nampak di daun. Ja. Ha. Iyo kanai bulu ulek ko, Ja? Iyo dek kau. Ha? Kanai salimbado? Nan kecek anak ko si Buyuang ko kanai bulu ulek keceknyo, ndak kanai salimbado keceknyo. Iyo, Nun, iyo, iyo. Ha. Iyo kecek den kanai salimbado kecek ko. Ha? Ko badannyo sadang gata-gata, sadang muak-muak, ati den inyo den tampa ko ko. Tu baa kini, Ja? Gata raso, Ja? Dingin-dingin tangguang raso nah. Ha? Ha? Lah jaleh ado kanai bulu ulek ah, batanyo gata apo indak pulo ko. Ha? Kalau kanai bulu ulek tu di ma-ma manggata nun. Ha? Ndak ado kanai bulu ulek raso sanang doh. Ha? Jan magara-gara jo ko, kanai sipak ko ciek lai ko. Oh, mandingin ko dinyo. Tasarah kau. Muak-muak tu den. Ha, cubo kau gosok daun iko, Ja. Ha, daun pudiang itam ko. Ha, biaso kalau urang-urang dulu dek kau kan iko be dinyo. Daun a pulo ko agian ko? Daun pudiang itam dek kau tu mah. Ha, urang-urang awak dulu kalau pai ka ladang, pai ka parak gitu kan. Ha, kalau kanai bulu uleknyo manggata-gata, ha, nyo itu pertolongan pertama dulu tu. Ha, dulu ma ado balsem-balsem dek kau. Ha, nyo itu ajo urang tu maubek dulunyo tu. Nan ndak tambah manjadi dek nyo gata ko. Kau gesek ajo lah dulu, alun ko banyak lo komentar kau tu. Malah lah den cuboan ajo dulu yo. Iko kok iyo lamo pulo beko nyo. Urang-urang lamo tu pandai-pandai, Ja. Ha? Ndak paralu ubek-ubek babali dek nyo doh. Ha? Lah jaleh alam awak ko den kecek ko, ha, penuh dengan obat-obatan. Ha? Ko saketek tadi, ha, ko pasuan anak ko. Berang-berang ko ka anak ko manjapuik balsem. Ha? Tu anak ko mangadu samo inun tadi di rumah tu, ha. Dih, iyo lai mujarab pulo kiro malai kurang gata dek nyo. Ha? Ayo lai bakurang gata dek nyo kan. Mangko bisuak kok sakik ko manga ko namo yo. Ha? Ha? Ko batanyo samo inun saketek dulu. Ha? Ndak berang-berang ubek di urang tu yo. Ha? Ko ndak ko saketek, ha, berang-berang, ha, bali ubek ka lapau. Ha? Berang-berang bali ubek ka lapau. Ha, itu mode ko salamo ko tu. Ndak ado kesabaran ko samo sakali doh. Ndak usah sok hebat pulo kau. Tapi si Nun ko walaupun pakak memang iyo banyak pangatahuan pado den kan. Di, mokasih aja yo, lah kau sabuik ni Nun mantap. Ndak usah sok hebat jo den, ha, ndak mantap jo den doh. Sok hebat kau, sok hebat. Ih, lah bangkik pulo paja ko baliak.